wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi tayyibin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi al-akhyari ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa basyiris sabirin alladzina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika 'alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Sallallahu alaihi. Tuan-tuan yang saya hormati, alhamdulillah ini kuliah pertama saya di sini, siri kuliah Alam Barzakh Imam Jalaluddin As-Suyuti. Tajuknya adalah umur yang berkah dalam ketaatan kepada Allah SWT. Sebenarnya Allah Ta'ala menganugerahkan umur yang begitu singkat kepada kita, sehinggalah amatlah rugi jika kita gunakan umur yang singkat ini kepada sesuatu yang sia-sia. Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita dalam Quran surah At-Takatsur. At-Takatsur itu maknanya lingkaran celaka dunia, perlombaan yang tidak pernah berhenti. Alhaakumut takatsur, alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum at-tabahi bi kathratin mata'id dunya hatta zurtumul maqabir aw muttum fil qubur kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Alhaakum syagalakum an ta'ati rabbikum at-tabahi bi kathratin mata'id dunya. Kata Allah, kamu lalai, kamu sibuk dengan urusan dunia kamu, sehinggalah kamu lupa untuk berbuat taat kepadaku. Sebab itu kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kebanyakan manusia dalam dunia ini tertidur. Bila dia bangun, yaitu pada masa malaikat maut sudah berada di depan matanya. Wan nazi'ati gharqa wan nasyitati nashta. Barulah dia tersedar daripada ketertidurannya. Kalau kesedaran kita semacam ini, itu namanya kesedaran Fir'aun. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala rakamkan kata-kata Fir'aun, seperti mana menyatakan qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Fir'aun dan pengikutnya berkata, kami beriman dengan Allah Tuhan semesta alam, Tuhannya Musa dan Harun. Tapi kesedaran Firaun ini, yaitu pada masa nyawanya sudah sampai di kerongkong, syahadat sudah tidak diterima, taubat sudah ditolak, dan juga amalan sudah tertutup. Jadi Allah kata, kalla sawfa ta'lamun. Sekali-kali jangan begitu, nanti kamu akan tahu. Summa kalla sawfa ta'lamun. Sekali-kali jangan begitu, nanti kamu akan tahu. Tuan-tuan dan hadirin wal hadirat rahimakumullah, nanti di yaumil mahsyar Allah Ta'ala akan berhujah dengan umur kita. Kemana umur ini dihabiskan? Dalam Quran surah Fatir ayat 37 Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum
nadhir fadhuqu fama lizzalimina min nasir. Sallallahu alaihi. Dan mereka menjerit di dalam neraka Jahannam itu. Lalu mereka berkata di hadapan Allah SWT, Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Tuhan kami, keluarkanlah kami daripada neraka Jahannam ini. Niscaya kami akan melakukan amal soleh yang berlainan yang dilakukan oleh manusia dahulu semasa hidup di dalam dunia. Lalu apa Allah kata pada mereka? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar. Apakah kami semasa kamu hidup di dalam dunia dahulu tidak memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup untuk kamu berfikir? Waja'akumun nadhir. Apakah kami semasa kamu hidup di dalam dunia dahulu tidak mendatangkan seorang Rasul untuk memberikan peringatan kepadamu? Allah Ta'ala tanya semacam ini, ya orang tak boleh jawab lagi dah. Mereka terdiam. Lalu Allah kata kepada mereka, fadhuqu fama lizzalimina min nasir. Maka rasakanlah azabku yang sangat pedih. Sesungguhnya tidak ada penolong pun bagi orang-orang yang zalim. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, dalam riwayat dikatakan, ma asra'as sa'ati fil yawm wa asra'al ayyama fis syahri wa asra'as syuhura fis sana wa asra'as sinina fil umur. Alangkah cepatnya waktu dalam satu hari itu berlalu. Alangkah cepatnya hari-hari dalam satu bulan itu berlalu. Dan alangkah cepatnya bulan-bulan itu berlalu dalam satu tahun. Dan alangkah cepatnya berlalu tahun-tahun dalam umur kita. Ini yang diingatkan Rasulullah kepada kita. Kematian itu teramat dekat sebenarnya dengan kita. Ya ibadallah, ma ba'dal maut liman lam yufal lahu ashadda minal maut al-qabru fahdharu diqahu wa dhanqahu wa zulmatahu wa ghurbatahu fa innal ma'isyata dhanka wa aduwahu azaballahu fil qabri fa innakum law qada'ayantum ma qada'ayana mamata minkum wa jazitum wa wahiltum wa sami'tum wa ata'tum walakin mahjubun ankum ma qada'ayanu wa qaribun ma yutrahul hijab. Ana baitul ghurbah, ana baitul wahsyah, ana baitud dud, ana al-qabru, ana raudatun min riyadil jannah, au hufratun min hufarin niran. Ini peringatan daripada baginda Nabi SAW. Wahai hamba Allah, apa yang ada pada dirimu setelah kematianmu? Kita benar-benar fakir pada saat kematian kita. Mulai saat itu, nak mandi pun dimandikan orang, nak pakai baju pun dipakaikan orang, nak sembahyang pun disembayangkan orang, nak antar diri ke kubur pun kena minta tolong dengan orang. Kalau dia boleh jalan sendiri, itu tak mati namanya. Kita benar-benar fakir.
liman lam yughfal lahu ashadda minal maut. Lebih menyedihkan lagi, dahlah kita terasing dalam kubur, fahdharu diqahu wa dhanqahu wa zulmatahu wa ghurbatah. Sempitnya kubur, sulitnya kubur, gelapnya kubur, keterasingan kita dalam kubur. Liman lam yughfal lahu ashadda minal maut. Lalu dosanya pula tidak diampuni oleh Allah Ta'ala, dan masuklah dia ke dalam kubur, dan dosa itu disiksa oleh Allah Ta'ala. Dan ternyata siksaan itu lebih dahsyat daripada ketika dia menghadapi sakaratul maut. Satu hari Nabi pernah melewati kuburan yang masih basah. Ahli keluarganya masih lagi menangisi kematiannya. Tuan-tuan, kalau ikuti siri kuliah saya, sebenarnya saya tumpu pada siri kuliah alam barzakh saja. Mana-mana tempat, ya, saya akan membahaskan tentang siri kuliah alam barzakh. Sampai orang menyebut saya Ustaz Sakaratul Maut, ya. Ustaz Sakaratul Maut. Jadi memang pengajian kita pengajian berkitab, insya-Allah mulai sekarang ini kuliah yang pertama, ya. Dan saya dimaklumkan juga untuk seterusnya setiap Selasa yang keempat saya akan mengisi kuliah siri kuliah alam barzakh sebulan sekali di tempat ini, ya. Sebenarnya banyak tempat juga sudah sampai, tapi ini kali pertama dan ini kuliah pertama. Minta maaf, ya, memang mulanya tadi pukul 11 sudah bertolak daripada Kelang, ya. Tapi sebab nak cari tempat ni susah juga sebenarnya. Rupanya dekat sebelah kedutaan Indonesia saja rupanya. Tak jauh sangat lah, ya. Kalau saya kuliah di bank negara atau bank rakyat, saya naik komputer je. Senang sikit. Tapi ini alhamdulillah saya sudah tahu jalan. Tuan dah tunjuk kan dengan saya, alhamdulillah. Untuk yang akan datang tak terlambat lagi. Saya datang on time, insya-Allah. Jadi kata Nabi, lamma marra bi qabrin dufina fihi bil amsi insanun wa ahluhu yabkut la raqa'atani khafifatani mimma tahtakiruna ahabbu ila sahibi hadzal qabri min dunyakum kulliha. Satu hari Nabi melewati kuburan yang masih basah dan ahli keluarganya masih lagi menangisi kematiannya. Nabi dengar orang yang dalam kubur itu sedang menangis. Adakah orang yang di dalam kubur itu menangis disebabkan kerana baru meninggalkan kesenangan dunia ini? Jawabannya tidak. Adakah orang yang dalam kubur itu menangis disebabkan kerana baru meninggalkan keluarganya yang tersayang? Jawabannya juga tidak. Tapi dia menangis dalam kubur, la raka'atani khafifatani mimma tahtakiruna ahabbu ila sahibi hadzal qabri min dunyakum kulliha. Kalau orang yang dalam kubur itu diberikan peluang kepadanya untuk memilih solat sunat 2 rakaat yang kita lakukan begitu ringan pada saat selepas solat fardu, atau dunia dengan segala isinya, Nabi kata orang yang dalam kubur itu akan memilih 2 rakaat solat berbanding dengan dunia dan segala isinya, kerana kehidupan mereka sudah berakhir daripada kehidupan dunia ini. Fa innakum law qada'ayantum ma qada'ayana man mata minkum lajazitum wa wahiltum wa sami'tum wa ata'tum. Balaghah Nabi ini tinggi. Dalam satu ayat tumnya banyak kali. Lajazitum wa wahiltum wa sami'tum wa ata'tum. Kalau seandainya Allah Ta'ala perlihatkan kepada kita orang yang di dalam kubur itu merintih menangis, diazab oleh Allah Ta'ala setiap hari, setiap kali kita melalui kuburan, kita dengar orang dalam kubur itu merintih.
Barangkali 16 tingkat ini surau dibina, dipenuhi dengan jemaah. Sarapan pagi di surau, makan tengah hari di surau, makan malam pun di surau. Tak larat apa kerja lagi dah. Habis satu solat, buat solat yang lain. Tapi Allah Ta'ala hijab. Allah Ta'ala tak perlihatkan kepada kita untuk menguji ketaatan kita. Walakin mahjubun ankum ma qada'ayanu wa qaribun ma yutrahul hijab. Tapi walaupun hijab itu terlalu dekat dengan kita, tabir-tabir raib barzahi itu akan disingkapkan kepada kita, sehingga apa yang tidak kita lihat dalam dunia ini diperlihatkan Allah SWT. Tuan-tuan dan puan-puan, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi kata, ayuhan nas, al-ana min qablin nadam wa min qabli an taqula nafsun ya hasrati ala ma farrattu fi jambillah. Kerana singkatnya masa kita dalam dunia ini, al-ana min qablin nadam, segeralah melakukan amalan. Mulai sekarang, jangan tangguh lagi. Wa min qabli an taqula nafsun, sebelum penyesalan mendatangi dirimu, sebelum dirimu berkata. Pada saat ruh itu dipisahkan dengan jasadnya, maka ruhnya berkata, ya hasrati ala ma farrattu fi jambillah. Wahai orang yang merugi, apa yang kamu lakukan dahulu semasa hidup dalam dunia, sesungguhnya engkau telah melampaui batas di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dr. Ain Al-Qarni dalam kitabnya La Tahzan pernah mengatakan, 1 minit itu begitu berarti buat kita. Ini kerana 1 minit itu adalah sebahagian daripada umur kita. Walaupun 1 minit, kalau dia berlalu, dan apabila dia berlalu, kita tidak dapat meraihnya semula. Sebab itu kata Nabi, ada musibah yang setiap hari berlaku kepada kita, tapi sebenarnya musibah itu kita tidak mengambil ibrah, tidak mengambil pelajaran daripada itu. Apa itu musibahnya? Yang pertama yaitu setiap hari umur kita berkurang. Setiap hari umur kita berkurang, tapi tak kisah. Kita tak kisah dengan umur kita yang setiap hari itu berkurang. Kalau harta kita berkurang, kita sedih, kita gelisah. Tapi kalau umur kita berkurang, kita tidak gelisah. Kalau harta kita berkurang, kita boleh ambil kembali, kita boleh cari kembali harta itu. Tapi kalau umur kita berkurang, boleh tak kita raih kembali? Jawabannya tidak. Lagi-lagi kata-kata Sayyidina Ali saya ungkapkan di sini, sebab Sayyidina Ali ini banyak mengungkapkan kata-kata hikmah. Katanya begini, aneh umat ini, dunia ini bakal ditinggalkannya, tapi dia beria-ia mengusahakannya. Sementara kematian itu bila-bila masa saja akan datang kepadanya, tapi diabaikannya begitu saja. Ada orang mati, jenazahnya diusung ke kuburan, lalu dia berkata dalam hatinya, itu yang mati dia, bukan saya. Jiran saya 90 tahun tak mati-mati lagi. Jirannya dia kata. Padahal mati itu mengejut. Mati itu datangnya secara tiba-tiba. Kenapa Allah Ta'ala rahasiakan kematian itu daripada kita?
Kalau saya tanya tuan-tuan, tuan-tuan nak tak Allah Ta'ala bagi tahu bila kita nak mati? Saya pribadi, saya tak nak. Biarlah menjadi satu rahasia. Rahasia Allah Subhanahu. Dalam satu riwayat pernah dikatakan, ta'ambalil ana ma sutira anil insani ilmuhu min muddati hayati fa innahu law arafa miqdara umuri wa kana qasiral umuri lam yatahanna bil aish ma'a taraqqubil mauti wa tawaqqu'ihi li waqtin qad arafa bal kana yakunu bimanzilati man qad fana maluhu aw qarabal fana faqad istash'ara al-faqra wal wajala min fana'i malihi wa khawfil faqri ala anna alladhi yadkhulu 'ala al-insani min fana'il umuri a'zam mimma yadkhulu 'alayhi min fana'il mal li'anna man yaqilu maluhu ya'malu ay yastakhlifa minhu fayaskunu ila dhalik wa man ayqana bi fana'il umuri istahkama alayhi al-yas wa in kana tawilal umur thumma arafa dhalika wa thiqa bil baqa wa in hamaka fil ladhati wal ma'asi wa amila ala innahu yablughu min dhalik syahwatahu thumma yatubu fi akhiri umuri. Kenapa Allah Ta'ala rahsiakan umur kita? Seandainya kalau Allah Ta'ala bagi tahu umur kita bila kita nak mati, dan umur kita itu pendek, tanggal sekian dia nak mati, bulan sekian dia nak mati, tahun sekian dia nak mati, jam sekian dia nak mati, dan dia tahu bahawa umurnya itu pendek, agak-agak gembira tak dia duduk dalam dunia ini, tuan-tuan? Dia tidak akan gembira duduk dalam dunia ini, sebab dia duduk ingat tarikh kematiannya saja. Hatta orang yang nak mati besok pagi, hari ini masih boleh lagi sarapan pagi dengan roti canai, kopi o. Tengah hari makan nasi biryani, malam pula makan tom yum. Pagi besok dia nak mati. Kalau dia tahu tertelan tak lagi roti canai itu, teman-teman? Mana tertelan? Tersekat dah. Sebab besok pagi nak mati. Sebab itulah Allah Ta'ala rahsiakan kematian itu daripada pengetahuan kita. Ianya adalah lahul. Allahumma bi'ilmikal ghaib wa qudratuhu alal khalq. Allah Ta'ala lah yang mengetahui perkara yang ghaib, dan Allah Ta'ala lah yang berkehendak ke atas makhluk, termasuklah kematian itu. Ini menarik kajian kita. Banyak lagi sebenarnya saya nak sampaikan, tapi masa kita begitu terhad, saya cukupkan saja pukul 2. Nanti kita sambung kembali pada kuliah yang akan datang, puas-puas ya. Tapi nak habiskan ini sikit ya, riwayat ini. Lalu kemudian wa in kana tawilal umuri thumma arafa dzalika wa thiqa bil baqa. Bagaimana pula kalau dia tahu umurnya banyak? Yang tadi dia tahu umurnya pendek. Bagaimana pula dia kalau tahu dia umur panjang? Wa in hamaka fil ladzati wal ma'asi. Seronoklah dia buat maksiat dalam dunia ini. Wa amila ala innahu yablughu min dzalik. Apabila dah sampai umurnya, nak dekat nak mati, summa yatubu fi akhiri ajali. Kemudian dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi biarlah menjadi rahasia Allah kematian ini buat kita. Saya fikir itu saja yang dapat saya sampaikan. InsyaAllah kita sambung semula seri kuliah alam barzah ini pada Selasa keempat bulan yang akan datang. Aqulu qawli hadza li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat
wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wal ghafurur rahim. Ya Allah, anugerahkan kami ketaatan supaya kami dapat menjauhkan diri daripada perbuatan maksiat. Muliakan kami ya Allah dengan kemuliaan-Mu. Luruskan niat kami di jalan-Mu. Tahan lidah kami daripada perkataan sia-sia dan umpatan, dan bersihkan perut kami daripada perkara haram dan syubhat. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillah rabbil alamin. Tuan-tuan, sebelum saya tutup, saya nak umumkan ini ada permintaan daripada saudara kita yang duduk di belakang sana. Nak minta sedikit sumbangan daripada tuan-tuan katanya untuk rumah bakti Nur Sahira. Itu di belakang itu, yang berada di belakang, insyaAllah ya. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.